Lawv mus thauj Koj tias koj twb mus tau 6 xyoo 7 xyoo lawm, txog rau koj lawm, koj niam wb tsis muaj zog, koj niam txhob mus thab mob ces koj tsis muaj zog, koj tsis muaj koj niam thiaj ua tau teb tau. Ces tau 7 xyoo rau 80 xyoo no lawm tag na, kuv no ces kuv tsis tau ntau, txog lawm. Kuv nyuam qhuav mus tau 2014 tam sim no nyuam qhuav mus tau 6 xyoo no ne. Zoo tsis zoo los thiab koj niam twb laus lawm, koj niam ua tau noj, koj niam mus tau qhov twg li na. Tab no koj tsis mus, koj niam tseem mus txog pem teb puas maj na, xyoo no ces mus tsis tau li lawm. Kuv los mus tsis tau lawm, xyoo no lam mus yog tau thiab tab sis Ces koj mus los dab tsi ces hais kom tag tag li no. No los tsis los tev thiab los lawm, lub teb chaws yog ua li cas ho zoo ntsuab tog twg los tsis paub na, nyob tom ntej no na. Tsis ua cas ntxiv, teb chaws ces nws zoo li qub li no mus li li os. Koj mus seb los cas, teb chaws tsis txawj li cas, tsis deb tsis ntxhov, tsis txawv li cas ces yog tau rov qab los lwm zoo na. Paub zoo tsis muaj cas li os, tau los zoo tsis zoo kawg na. Koj niam laus lawm. Koj niam mus tau qhov twg li no, koj mus tau qhov twg li no, pem teb mus tsis txog li na. Koj mus seb ua cas lawm, kuv hu tsis so rau neb. Xav tias kuv yuav tub ob peb tug tiag, peb tug plaub tug tiag, tab sis kuv saib kuv yog kuv tus yug, kawg tias kuv tus tub tsev. Yog mas. Kawg yog lawm. Ces kuv tham li cas lawm? Tham koj tias yus daim ntawv xwb, cov daim ntawv yus daim ntawv, hais los li cas yeej mus li ntawd xwb. Peb lub neej ces zoo li no, daim ntawv ua neej hauv yus lub neej tus raws txhais tes, qhov na. Lub neej yuav mus lub neej raws lub neej raws txhais tes rau daim ntawv pem ub los. Yus los pem ub los yus hais tias los li cas los txog ntu tej ces yeej mus li ntawd xwb, tsis tau qhov twg. Ces yog ua yus lub neej mus, txog lub kawg seb yuav ua li cas. Koj ntsia rau lub qhaj lub qhov, tus poj ntsev yog nyab thiab. Neb tus txiv ces poj ntsev koj dab tsi tim no na? Kuv los txog koj tias na, nws coj nyab xaiv kuv nrog yog kuv tus thiab. Ib yam li kuv hais xav yam tias, kuv nyob xav yam, twb tsis tawm sib hnov lus ib yam tuaj nrhiav puag nram no puag qaum teb lawm, tuaj nrhiav tau na. Ces kuv nyob puag Meskas kuv nrhiav tau, xaiv tau kuv thiab ne, yog kuv tus. Meskas, koj tsis mus nws los nrhiav koj ne. Nws qaum teb, lawv yeej tsis mus tuaj nrhiav xav yam na. Twb yog nrhiav ntaub thiab nrhiav nkawm li tiag. Nkawm qhab los li tas lawm. Yog tau sib hlub mus na. Hlub mas. Hlub mus kom tau ib tug na, txhob tias hlub hlub tiag tsis muaj nws ces kuv mus qhov twg kuv mus, tsis muaj nws ces kuv nrog nws nyob mus li. Nyob mus li xwb. Yam ntawd tas li los li ntawd xwb. Koj hab muab tom ntej hais muab tom ntej, plam kuv muab qhia koj na. Wb poj niam ces tias tsis yog kuv poj niam na. Kuv ob tug tub xa kuv tub los kuv ib zaug tseev ntag thiab pog xwb na, ob tug tub xa ob tug tub los, xa ob tug tub rau kuv tuaj na. Tsuas kuv ob tug tub na, xa kuv tub rau kuv tuaj na. Neb hu tsis tau tus tub nyob nram khab no mis na, hu tsis tau tuaj ne. Kuv twb hais rau nej kuv muab ib, hu kom tas tuaj nej tsis hu ne. Kuv hu muaj kwv tij nyob qhov twg yog muam cov kwv tij nyob qhov twg hu kom tas tuaj nej tsis hais ces lawv tsis pom kuv, lawv tu siab rau kuv, yog tias nej tsis hu. Yog koj niam mas mus li no na, koj niam yog lub yeej tias koj poj niam tsis tau los na, yog koj poj niam los kuv mam qhia koj no ces nyob nyob ces koj mus tsis ob ces yuav koj niam ntag lauj. Ces koj poj niam los li mas tau li ces tuaj peb tsev pem thauj ces tau pem qhov tag ntshe ces los txog nram tsev. Txiv koj puab tsis xaiv Vwj na. Xaiv Vwj puab los. Xaiv Vwj poj niam twb tuag, Xaiv Vwj twb los yuav poj niam ib tug nyob pem Xeev Khuam los. Los, Xaiv Vwj puab los mas. Xaiv Vwj twb los los pem no tej tsis los ntawm nej, nej tsis pom. Zog tiv Xaiv Vwj thiab Vam Leej nyob Fresno. Nyob ua ke, nyob deb, nyob deb no puag tim Poom kuv nyob no. Tab sis mas tab sis tuag. Tsis paub thaum laus seb zoo li cas xwb. Nyuam qhuav tuag tau tsis ntev no tau ib xyoos tau xwb. Kuv twb mus txog ces mam tuag. Tuag los tsis hu kuv, kuv tsis paub. Tuag pem tsis ob paub. Tuag tim Meskas. Tuag tim Meskas, tuag los. Kuv twb mus txog mam tuag. Ces lawv tsis qhia kuv paub. Thaum lawv qhia ces kom mus tso plig no ces kuv twb tsis khoom thiab. Ho dab tsi peb tus kwv tij, dab tsi hu cas hu cas lawm, tus ntawd kuv mus txog mam tuag thiab, tus ntawd hu ua Nyiaj Thaiv na, Vam Thaiv na, Vam Thaiv txias thiab. Ces Vam Thaiv tom qab li Vam Thaiv tus tub tuag tuag thiab. Ces kuv los saib neb ces zaum no ntshe yuav tau los thiab, ntshe yuav ntev hnub los tso neb puas nyob thiab, nyob tsis nyob neb tsis txhij na, zaum kuv rov qab los na. Rau qhov tias tsis muaj nyiaj los, tsis muaj nyiaj yuav pib nyoog yuav kis peb los ces pib nyoog ces yog 1000 tawm li ib tug neeg na. Kim tshaj plaws thaum yog 30 no kim tshaj plaws li os. Nqi nce tas, nqi noj nqi haus nce tas li. Ces peb nyob tid ces peb tsis muaj qhov cub li no. Peb nyob li nploos, qhov cub loj ces nyob ntawd, nqaij ntawd los koj fais kib hau, sov dua muaj ib lub kib tso ces sov sov tau rau yus. Mus pw tom hoob ces no no ces tso es txias txias. Txias ces tso es sov.